Bura, ki goródde? TikTok gorídde, somoi nai, disturb no goris. Ó, accá, TikTok goródde niki tóile? TikTok gorídde. Ó, accá. Ó, TikTok gorí ki goríbi de tui? Viral óinde. Ó, accá, viral óibolla edún ham goródde niki? Ó, accá, tor lói tóile añáttu 2 minit hotá, sai 2 minit hotá, hé? Thík asé. Ó, accá, viral óibolla niki? Viral ór cokkorot. E mane TikTok or cokkoror mazé añárar Rohingya kempor mazé hodún mamala ór tui yián zanos né? Añárar kempor fuaindor school life hodún borbad ór yián tui zanos né? Aijja e cómoi yián óilde tor fonná foribar cómoi. E zagar mazé tui uggwá gura fuare loiyóre tui mane TikTok gorór goi, viral óibolla hén hoiyóre. Aijja añára fonná no foronor harone aijja añára TikTok gorí gorí añára nize TikTok ottún bidai loi no fari. Ze maa boin niki añára dekíte, añára saibólla arzu gorítam, hé maa boin aindóre ehón social media mazé lot fa za. Hé, aijja hé maa boin aindór izzotoré social media mazé beizzitta beizzitta jinis ókkol dehá zar. E sirif e TikTok e harone. Ar e TikTok video iín gorónor harone ki añára dec faiyum? Añárattún ekkán dec asé, añárattún ekkán mane nizor dec asé, añárattún dec yián lowa foribó, añárattún elóm hásil gora foribó. Hásil goille ki añára iín e TikTok gorí gorí añára elóm hásil gorí farim né no? No farim. E boc yián tor ki ór? Fonná forar. Tui fonná no foriyóre zodi ki TikTok goródde tákile óibo no bái? E zibon yián zodi ki ekbar zodi ki fura félai de tákile abar dubara no fabi. Añára sa, añára e borbad de aijja, añáráre maincé tutu goré. Ek hotá. Añáráre ki goré? Tutu goré. E zibon yián óilde ki noi? Añárar TikTok goríbar, mane óilde, fonná no fori maincór loi falto goríbar, e zibon yián noi. Añárar zibon yián óilde ki ór héen hoitó tákile maincóre dahá. Maincóre añára ki boni fari yián dahá. Añárattún Bormát za no foribó? Za foribó de. Tó Bormát za foredde tákile añára TikTok gorí gorí TikTok or mazé honó gal, tumi engare mari felaiyum, mui tarare mari felaiyum, mui tarare mari felaiyum, héen hoiyóre honó añára dec faiyum né? No faiyum de. Añárattún dec faitó mone hoilé ki gora foribó? Elóm fora foribó. Elóm fori nizoré nizottún mozbut bana foribó. Añárattún fonná fori hámaká mozbut bana foribó. Ek hotá hoitó sailé Tumin Enge ze asé, íte óilde uggwá dhoóñr uggwá scholar faiya manúic. Íte Amerikar mazé fonná foriyóre uggwá, mane, ehón íte ki goré, añárar Bormá hárai félai de, añárattún, añárar nizor dec ónor bade añára honó táki faijjí né? Táki no fari, kiyólla táki no fari de, e añárar e harone. Aijja tui goródde dekór, hailla binná areggwá goríbo, foóru binná, toccú binná areggwá goríbo, arekzone goríbo. Héndilla lamite lamite añárar fura koum borbad zaibói, kintu dec loi ehón boni zaibói, Mog boni zaibói goi. Aijja óite tui TikTok no goríbi, aijja óite fonnát zabi, ar tor báiyor aiyóre zodi ki honó ekkán lagedde tákile tui tor báiyoré hobi. Tui fonnát zabi né? Thík asé, bade añí aijja óite fonnát zaiyum bái, añí buzí no fari. Aijja óite añí ar TikTok no gorim. Thík asé, cóñço bái, tui buijjódde yíanor mazé añí beci kúci. Ar hás gorí tor dhíkka házar añárar kempor mazé fuain asé, zará niki video gorér, fonná no forér. Ítarare ekkán message de, sirif fonná foribólla ar mane oinno hamot diyan no dibólla. Añár dhíkka tuáñra yó video no goríba, fonná foribá, fonnár mazé diyan do. Fonnár kimoti buzíba, decoré monot rakíba. Video bála lage tákile video ar báire foóñsai diba.